Yo tout le monde, aujourd'hui c'est CHOSIS et on voit crash d'avion tellement dingue qu'on dirait que c'est un film, pourtant c'est réel. J'espère que vous êtes prêts, accrochez-vous, on est directement parti. C'est une compilation de 10 minutes, âme sensible de s'abstenir. Et prévenu. Hello everyone. Non. Descends. C'est pas possible. Quand je regarde ça, en fait, là, je vois que j'ai 0 survivant. Tout le monde est mort. Continue, c'est pas la seule vidéo. Ok. Un petit qui descend de l'avion et il fait un looping et il se crache. Oh, dans les fils. Ok, lui va pas où il va. Non. Aïe. J'ai pitié pour ces gens qui sont à l'intérieur de l'avion quand ça arrive. During the 2023 practice in Turin, Italy, one of the 9 French tricolore jets ended up engulfed in fire and smoke. Regardez-lui. Ok, le pilote a sauté. Au moins il va. C'est juste un jeu d'athlétisme. Non, l'hélico. Regardez l'avion là. Taïwan. After flying from Kathmandu, an Air Dynasty helicopter tried to land in Kapilasgade, but crashed in Kotte, Nepal. The pilot escaped with minor injuries, and there were no other casualties. Là, c'est violent. Violent. Allahu Akbar! Violent. Allahu Akbar! Le mec il dit des gros mots. What? C'est pourquoi je déteste les avions. Je déteste les avions, je vous dis. Je sais pas comment moi je vais faire pour voyager en France. Mais je déteste les avions. Mais hey. Disaster nearly struck as a NASA aircraft, hit by unexpected mid-air issues, landed gear up at Ellington Field, Houston, with the clock ticking down. Au moins il a pas explosé. Au moins il explose pas. S'il te plaît, il explose pas. Il explose pas. Il explose pas. Il n'explose pas au moins. Les gens ont survécu. Mauvais atterrissage et explosion. En fait, tu vois ça, t'es traumatisé à vie en fait. Et tape un décollage. During an emergency landing attempt at McKinney's Aero Country Airport, a small aircraft collided with a passing car. Et saute. Un petit drift. Désolé, c'est pas drôle. Moi je veux me désolé. Au moins il a pas explosé. Regardez l'explosion. C'est mieux, sauve ta vie mon vieux. Quand ça explose, ça me fait tellement mal payer ça qu'il n'y a aucun survivant en fait. In Texas, a US F-35B fighter jet hit the runway nose first during a test flight, but the pilot escaped by ejecting just in time. Ok, le pilote a réussi à fuir. C'est bien mon gars.
hélicoptère qui est en feu. With a faulty nose gear, the pilot still landed his A-26 Invader flawlessly at EAA AirVenture Oshkosh 2016, ensuring complete safety. Pourquoi il décolle en pleine forêt? Pourquoi il décolle en pleine forêt? Personne ne meurt. Il est grand le pied. Il prend le pied facile, il est arrivé. Il ricoche. Ach du Scheiße. Das war aber nicht absichtlich. Despite the crash into the icy waters of Salzburg, Austria, the aerobatic plane remained intact, and the pilot walked away safely. Ok. Der ist eben die ganze Zeit über den See geflogen, hat hier Kunststopping gemacht und jetzt läuft er gerade mit seiner Maschine ab. Il a survécu, mais si. Il descend le pied. Le pied arrive. Travelers at Moscow's Sheremetyevo Airport saw a shocking scene on May 5th, 2019, as a Sukhoi Superjet slid down the runway on fire, prompting an emergency evacuation. Les gens suivent. Et les pompiers! Voilà, semblent les pompiers! Alors lui, ça sera aucun j'en ai suivi en fait. F16. Qu'est-ce que j'ai dit? Il filait trop. Vous jure, les pires crashs avec 0% de suivi, c'est les crashs des avions de chasse. Ils sont tellement rapides en fait que dès qu'ils se crashent, tu mâches le champ. A Russian Tu-22 M3 bomber went off the runway, and the video shows the aircraft was wrecked beyond repair and scrapped. Oh, il fait de décor. Pas l'explosion. Je me demande comment ça fait d'être à l'intérieur de l'avion que ça crache comme ça. Spinning out of control while approaching an airport in Iowa, a Cabri G2 helicopter crashed hard to the ground. The impressive sight of Fat Albert soaring above the silent drill platoon showcases the U.S. Marine Corps' discipline and strength. C'est pas sérieux là.
crash. Il a femme de Laura. Dans lui, c'est un crash. January 2024 saw a routine landing at Tokyo's Haneda Airport turn disastrous as JL Flight 516 struck another plane and ignited. Yet miraculously, everyone on board got out alive. For me. Là, c'est pas un crash. Hell yeah. What kind of repercussions would a pilot face after taking a multi-million-dollar AH-64 Apache down just for a stunt? Oh, c'est déjà terminé. Oh, c'est tellement intéressant. Oh. Bon, les gars, on a regardé une compilation, comme je l'ai dit déjà, des crashs d'avion les plus spectaculaires et vraiment tristes. Et je me dis vraiment, la vie, ça tient qu'à un fil. Mais si ça vous a plu, vous connaissez la chanson, l'abonnement, le pouce bleu, le commentaire et le petit partage. Si vous voulez que je continue les vidéos où je réacte à plein de choses de YouTube, vous me dites en commentaire. Et je vous dis bye.